I'm waiting for my friend. Hi, Junaid. Thank you. I tasted this ice cream and it tasted like poo. I'm throwing it away. Okay, I'm back. Oh my God! I think he died because he ate the ice cream with poo in it. Oh wait, I ate the poo ice cream to ahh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 h
I feel like I'm going to fall. Yeah, boy.